Santil Hu. Li xnimal majewank. A'an a'in li xjolomil li qatzolb'al re li kutan a'in. Nawaj aak'amb'al chi k'a'uxlak anaqwan. Naq laa'at jun reheb' li xtzolom li Qaawa' Jesus, junelik yookat chi b'eek rochb'een, nakatwark nach' rik'in ut junelik yookat ajwi' chi tzolok rik'in, yookat chi rilb'al chanru naq naxjal li xyu'am naab'aleb' li poyanam rajlal kutan. Jo'kan ajwi' laawe laa'at, naab'aleb' li poyanam li neke'patz'ok re. Ut tojo' aran taak'e reetal laa'at li xnimal ru rusilal naq xataw li Qaawa' Jesus, malaj naq xsik'e'k aawu jo' jun reheb' li xtzolom re naq wanq nach' rik'in a'an. Chirix a'an, nakat'ok chi xk'oxlankil, ani tawi' li tz'aqal nim xwankilal sa' qayanq chiqajunilo? Naxye qe li hu Lucas capítulo 22, 24 toj sa' li versículo 27. Xb'aan naq eb' li xtzolom li Qaawa' Jesus ke'ok chi xpatz'inkil rib' chirib'ileb' rib' ani tawi' li nimaq xwankil sa' li xnimajwal awa'b'ejihom li Qaawa' Jesus. Sa' xna'aj naq eb' li tzolom a'in saqeb' taraj sa' xch'ool sa' xk'ab'a' naq ke'b'oqe'k ut nach' wankeb' rik'in li Qaawa' Jesus, li xnimob'resinkileb' rib' li q'etq'etil li wank sa' li raameb' ki'ok chi xk'utb'esinkil rib' chirix, kixnujob'resi li raameb' rik'in a'in, ut li junjunq ke'ok chi xk'oxlankil naq nim xwankileb' chiruheb' li jun tasal chik. At was wiitz'in, moko ch'a'aj ta xkanab'ankil naq li q'etq'etil taa'ok sa' li qaam ut taa'ok chi awab'ejink re li qayu'am. Ab'anan yeeb'il qe naq maak'a' junaq chik li k'aru li namajewank re li Qaawa' Yos, malaj li q'axal xiwxiw cho'q re li xch'ool junaq li poyanam jo' li q'etq'etil ut li reek'ankil qib' naq maak'a' junaq li k'aru ch'a'aj cho'q qe. Chiru chixjunileb' li maak, a'an a'in li q'axal ch'a'aj risinkil. Xuwajel rab'inkil a'in, xb'aan naq li q'etq'etil li naqeek'a naxmajewa li Qaawa' Yos ut ch'a'aj risinkil sa' li qayu'am. Ab'anan chi moko nokoowulak chi xk'eeb'al reetal jo' chamal jo' yib'al tz'aqal ru li q'etq'etil. Ut aajel ru naq tooxaqliiq, toona'leb'aq chirix chixjunil li k'aru yooko chi xb'aanunkil. Qak'ehaq reetal naq maak'a' wank qe laa'o, xb'aan naq li q'etq'etil, at was wiitz'in, nakooxnajtob'resi ut nakooxjach rik'in li Qaawa' Yos. Wi yookat chixk'eeb'al reetal chiru li hoonal a'in naq aajel ru risinkil chi junwaakil sa' laa yu'am li q'etq'etil ut li maa'usilal a'in, naru nakaxaqab' li k'a'ru yookat chixb'aanunkil anaqwan ajwi'. Patz' re li Qaawa' Dios chi anchalil laa ch'ool naq tatxtenq'a, ut a'an taarab'i li k'a'ru yookat chixtz'aamankil chiru. Ye re chi jo'ka'in, At Qaawa', chap li waanm, xb'aan naq laa'in injunes wib' ink'a' ninru chi xq'axtesinkil aawe. Aaweq chik, saqob'resi ru, xb'aan naq laa'in injunes, maak'a' ninru chi xb'aanunkil re xxokb'al chiru li maa'usilal. Chinaakol ut chinaatenq'a chiru chixjunil li k'aru nink'oxla chiwix wib' laa'in. Kanab' naq li Qaawa' Dios a'an li taak'uulanq re laawaanm chi saq ru. Patz' junelik laatenq'ankil. Li Qaawa' Dios nach' wank re aawab'inkil rajlal hoonal. Li Dios chi'osob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.